Makedonske, jekh baro pozdrav. Sa mi šuži sinja, but mangija, ama te ljubomoraja. Orhani, samo, samo. Ama e testake kumrijake, hem e tetinose, dela but pare, hem dela nek oven saste sarine e familija. Odmiri phenel, samo e tetinose, hem e atese. Jaša familijake. Jaša, jaša. Odmiri, phenela e phralese Saidese. Jaša, Said! A, samo lese phralese Radžose. E šampionese, e čhajake, e roneake, šampionkaće, eva! Ajmo, ajmo, jaša, mo phral. Ajde, zvezde, originalno. A samo e duje phralenge. Idemo, idemo. Jaša, Almir. Ajmo. Ajde, Albert, ajmo, majstore. Odmiri, ekstra phenela samo pe phengenge. E Nafijaće, hem e Akilake. Samo i čhaj phenela, me dajake, me dadese. Ajde, Sašo. Ej, ej. Mora te promene tu, aman, aman. Ajde, Kudo. Jaša, Almir. Odmiri phenel, jaša e familijake. Sadiki. Jekh duj. Znači, kotaro gazda. Kotaro gazda, sa e komšijenge, familijake, te aven te bešen ko švedski stol, te han te pijen. Sarine. Oven saste. I kaja i buri. Esa i tesi, gospođa.